Köpekler neden kuyruklarını kovalıyor hiç düşündünüz mü? Aslında sebep tek bir tane değil. Bazen sadece sıkıldıkları için oyalanıyorlar. Bazen de fazla enerjilerini atıyorlar. Ama iş bununla bitmiyor. Eğer köpek çok sık kuyruğunu kovalıyorsa bu bir sağlık işareti olabilir. Parazitler, alerjiler ya da tüy diplerindeki kaşıntılar yüzünden kendi kuyruğunun peşinden koşabiliyorlar. Hatta bazı ırklarda, özellikle de teriyerlerde bu davranış daha sık görülüyor. Çünkü onlar enerjik olduğu kadar biraz da takıntılı. Kısacası size komik gelen o sahne bazen benimle ilgilen ya da veterinere gitmeliyiz mesajı da olabiliyor.